Mapagsarasaritaan ita iti social media ken nagbalin a pakasaknan iti impeachment trial ti kinapatag ti judicial affidavit amay sa kadagiti legal a proseso nang runa iti uneg ti korte. Anya kadi ti judicial affidavit. Amon tayo babaan kini Dayan Monica Tukay. Agsisinarunong nga objection ti impiksan ni Defense Counsel Mark Vinduan iti may kawalong aldaw ti impeachment trial kontra kini Vice President Sara Zimmerman Duterte gapoy ti maatak nga unauthorized ken unsigned nga affidavit ni self-confessed Davao Death Squad leader Arturo Las Cañas nga inusar ti prosekusyon kas pamanapnak iti pattern of violence ti Vice Presidente. May basar iti investigasyon ti National Bureau of Investigation. Amoy kadi kakailyan no apay anapatag ang may pasidong iti na proseso, ti panakabukol ti maysa nga affidavit ti maysa nga individual ang mausar iti korte. Anak kadi daytoy a dokumento, daytoy ti makuna ti maysa nga abogado ti gobyerno may papaan iti judicial affidavit. The judicial affidavit is a sworn written statement signed under oath by the witness and certified by a lawyer who conducted the interview and includes details such as the personal circumstances of the witness, where and when the testimony was taken, and a declaration that the witness understands they may be held liable for perjury if did not tell the truth. This rule applies to all cases that require the presentation of evidence, except small claims. May basar iti judicial affidavit rule ti Korte Suprema, ti judicial affidavit ket formal na isurat nga statement of facts a voluntaryo nga inaramid ti maysa a tao wenno affiant babaan iti oath wenno affirmation ken pinirmaan iti imatang ti otorisado a notary public. Naka-attach iti nasao a papel dagiti literato ti valid government issued IDs dagiti masapnan nang runa iti nagpaaramid iti affidavit. Kasapulan a personal a mapanti masaknan iti notary public ken agsapatawan no mga ramit iti pamatalgad ang mga deklara apudno ken umiso dagiti linaon iti daytoy ken mapirmaan iti wet signature ti nasao a dokumento sakbay a makabilan iti official seal. Kasla simple ti affidavit ngem gaputa na aramid dayta babaan iti sapata at daligal asungbatan ti nagsapata no saan apudno dagiti dinakamat na ken nagulbod, nabayadan, napilit o nabutbutang kabayatan nga araramidan na ti dokumento. Isu a kailyan, ti panagaramid iti sa uken aligasyon asaan anotoryado ket narigat a pagbasaran kas ebidensya kontra wenno pabor iti maysa a tao. Ita, amuyon, barong aldaw, barong adan.